Histoire comme ça, de Rudyard Kipling, traduction de Fabulais et Dumière, adapté par Mus d'Albret. Aujourd'hui, la complainte du petit père kangourou, avec Robert Murzeau et Mus d'Albret, Jean Le Poulain, Patrice Galbaud, Tristan Sévère et Habib Benglia. Réalisation, Guy Delaunay. Non, le petit père kangourou ne fut pas toujours tel qu'on le voit aujourd'hui. C'était une toute autre bête, à 4 courtes pattes. Il était gris, laineux de poils, et d'orgueil immodéré. C'est son orgueil justement qui fut la cause de ce qui arriva. Il se voulait différent de toutes les autres bêtes. Pourquoi? Je vous l'ai dit, à cause de son orgueil immodéré. Un jour, et cela se passait dans les temps très anciens, le petit père kangourou qui dansait sur une crête de sable au beau milieu de l'Australie s'en fut trouver le petit dieu Nka, comme ça, tout d'un coup, à 6 heures du matin. Bonjour, petit dieu Nka. Bonjour, petit père kangourou. Je ne suis pas content. Ah, Je ressemble à toutes les autres bêtes. eh bien. Ce n'est pas juste. Tu vois pourquoi? Parce que, voyons, petit dieu Nka, à quoi cela me sert-il de m'appeler kangourou si l'on ne me distingue pas des autres animaux? Qu'est-ce que tu me chantes? Regarde, j'ai 4 courtes pattes et le poil gris tous les nœuds. Qu'est-ce que tu veux que j'y fasse? Je veux que tu me fasses différent de toutes les autres bêtes avant 5 heures de l'après-midi. Tu es d'orgueil immodéré, petit père kangourou, va-t'en. Tu ne veux rien faire pour moi. Non, Une fois, non, 2 fois, non, 3 fois. et non, va-t'en. Bonbon, je m'adresserai au-dessus de toi. Tant pis pour la voie hiérarchique. Je m'en vais de ce pas voir le moyen dieu Nkwing. À ton aise, petit père kangourou. J'espère bien qu'il te punira pour ton orgueil immodéré. Oh, moyen dieu Nkwing, bonjour. Bonjour, petit père kangourou. Comment vas-tu? Je ne suis pas content. Ah? Je ressemble à toutes les autres bêtes. Et alors? Ce n'est pas juste. À quoi cela me sert-il de m'appeler kangourou si l'on ne me distingue pas des autres animaux? Qu'est-ce que tu me chantes? Regarde, j'ai 4 courtes pattes et le poil gris tous les nœuds. Qu'est-ce que tu veux que j'y fasse? Il est 8 heures de relevé. Je veux que tu me fasses différent de toutes les autres bêtes avant 5 heures de l'après-midi. Tu es d'orgueil immodéré, petit père kangourou. Va-t'en. Tu ne veux rien faire pour moi? Une fois, Non. 2 fois, Non. 3 fois. Et non. Va-t'en. Bonbon, je m'adresserai au-dessus de toi. Tant pis pour la voie hiérarchique. Je m'en vais de ce pas voir le grand dieu Kong. À ton aise, petit père kangourou. J'espère qu'il te punira pour ton orgueil immodéré. Grand dieu Kong, je te salue. Bonjour, petit père kangourou. Comment vas-tu? Je ne suis pas content. Oh? Il est 10 heures de relevé. Je veux qu'avant 5 heures de l'après-midi, tu m'aies fait différent de toutes les autres bêtes. Tiens. Et pourquoi? J'ai 4 courtes pattes. Je suis gris et laineux de poils. Autrement dit, je ressemble à tout le monde. Ce n'est vraiment pas la peine que je me nomme kangourou. Oh, tu es d'orgueil immodéré. C'est possible, grand dieu Kong, mais je veux être populaire. Populaire? Oui, distingué, suivi, couru. Oh, tu veux être couru? Oui, avant 5 heures de l'après-midi. Bon. Oh là!
Dingo chien jaune. Approche un peu, dingo chien jaune, toi qui as toujours faim. Tu vois ce monsieur-là qui danse sur la dune? Qu'est-ce que c'est? Un chat? Un lapin? Ou un chat de lapin? C'est un kangourou. Il veut être populaire avant 5 heures de l'après-midi. Populaire? Couru, si tu préfères. Ah, il veut être couru. Et je t'en charge, dingo chien jaune. Compte sur moi, grand Dune Kong. J'ai justement une de ses fins. Et Dardar fila Dingo chien jaune qui a toujours faim, avec sa grande gueule en seau à charbon, sur les talons de kangourou. Et Dardar fila le petit père kangourou sur ses 4 courtes pattes, comme un lapin. Et le petit père kangourou fila par le désert. Il fila par les montagnes, il fila par les salines, il fila par les grands joncs, il fila sous les spiphinex, qui sont des eucalyptus. Il fila sous les gommiers bleus, il fila si vite que les pattes de devant lui en cuisaient. Il le fallait bien. Et toujours filait Dingo chien jaune qui a toujours faim et qui rit comme un piège à rat, sans perdre ni gagner, sur les talons de kangourou. Il fallait bien. Et toujours courait Kangourou, le petit père kangourou. Il courut par les arbres-tis, il courut par la mulga, il courut sur l'herbe courte, il courut par-dessus les tropiques du Capricorne et du Cancer, si vite que les pattes de derrière lui en cuisaient. Il fallait bien. Et toujours suivait Dingo chien jaune, qui avait de plus en plus faim, avec sa gueule en collier de bourrique, et toujours sans gagner ni perdre. Et ils arrivèrent à la rivière Wolgong. Comment vais-je passer cette rivière Wolgong? Il n'y a pas de pont, il n'y a pas de barque. Dingo chien jaune va m'attraper. Dingo chien jaune va me manger. Il faut passer, il faut sauter. Allongez-vous mes pattes de derrière. Allongez-vous, faites-moi sauter. D'abord 1 mètre. Bon, maintenant 3 mètres. Bon. Hein? Qu'est-ce qui lui prend à ce petit père kangourou? Il saute comme un criquet, comme un petit pois dans une poêle brûlante, comme une balle neuve sur un plancher. Je ne comprends pas, mais j'ai de plus en plus faim. Et maintenant mes pattes de derrière. Faites-moi vite sauter la rivière. Et... Aïe! La rivière Wolgong. Le petit père kangourou a sauté par-dessus. Oh, moi qui croyais le tenir, et qui ai faim. Heureusement, je sais nager. Ah oh, c'est très pratique ces grandes pattes de derrière. Grâce à elles, je fais de très jolis sauts. Mais ces toutes petites pattes de devant sont bien embarrassantes. Je ne peux plus les poser par terre. Elles me font perdre l'équilibre et je roule en boule. Il faudrait... Oui, un contrepoids. Tiens, et si je frottais ma petite queue sur le sable, elle grandirait, elle grossirait, elle pèserait plus lourd. Oh, Dingo a passé la rivière. Maudit chien jaune, il ne s'arrêtera donc pas. Allons, petit père kangourou, cours, saute, saute par-dessus les monts de Darling, saute par-dessus les déserts d'Australie.
Maudit kangourou, il ne s'arrêtera donc pas. Et j'ai faim, faim, mais j'ai de plus en plus faim. Et je comprends de moins en moins pourquoi le petit père kangourou s'est monté sur ressort. Tiens, voilà. Il est 5 heures. La course est finie. Ouf! Ce n'est pas trop tôt, grand Dune Kong. Eh bien, petit père kangourou, tu es content? Je suis un peu fatigué. Ah, il te faut remercier Dingo Chien Jaune. Et pourquoi? Dame, après tout ce qu'il a fait pour toi, Ce qu'il a fait pour moi? Comment? Il m'a chassé des lieux de mon enfance. Il a bouleversé mes heures de repas. Il a chahuté mon académie. ne m'as-tu pas demandé de te rendre différent de tous les autres animaux? Oui, mais je croyais que vous opériez par magie, charme et incantation. Mais ça, c'est une sale farce. Une force? Mais regardez mes pattes de devant. Elles sont usées par la course. On dirait des bras de poupée. Quant à mes pattes de derrière, oh là là, on dirait des jambes. Je ne peux même plus me mettre à 4 pattes. Je suis obligé de me tenir debout. C'est fatigant. Mais tu as une queue maintenant, une grande queue. Ça me fait une belle jambe. Oui, une troisième jambe. Tu peux t'asseoir dessus. Tiens, c'est vrai. Je peux m'asseoir sur 3 pattes. Te voilà différent de tous les autres animaux. Ton arrière-train ressemble tout à fait à un escabeau à traire les vaches. Et c'est ma foi vrai. Mais quand même, vous m'avez fait courir. N'as-tu pas demandé dans ton orgueil modéré à être populaire? Eh bien, tu l'as été, couru. Couru. Ah, mais pardon. Un mot de plus, petit père kangourou, et je siffle Dingo Chien Jaune. Elle te fera courir jusqu'à ce que tu n'aies plus de jambes du tout. Mettons que je n'ai rien dit, grand Dieu Kong. J'ai des jambes au lieu de pattes. Bon, pas besoin de changer encore. Je vous remercie si c'est pour moi. Je voulais seulement expliquer à votre seigneurie que je n'ai rien mangé depuis ce matin et que je me sens fort à jeun. Je me trouve exactement dans le même état. Qu'est-ce que je pourrais bien prendre pour mon goûter? Oh, ça, voici l'heure où je prends mon bain. Je n'ai plus le temps de m'occuper de vous. Débrouillez-vous. Bonsoir. J'ai faim. C'est ta faute. Non, c'est la tienne. C'est grâce à moi que tu es différent de tous les autres animaux. Peut-être, mais si j'ai faim, c'est parce que je n'ai pas eu le temps de manger. Et si je n'ai pas eu le temps de manger, c'est parce que tu m'as couru. C'est tout comme moi. Mais si je n'ai pas eu le temps de manger, c'est parce que tu m'as forcé à te courir. Pourquoi m'as-tu couru? Parce que tu courais. Et moi je courais parce que tu courais. C'est ta faute. Non, c'est la tienne. Qui a commencé? C'est toi. Non, c'est toi. C'est ta faute. C'est ta faute. C'est ta faute. Et voilà. C'est depuis ce temps que Dingo Chien Jaune et le petit père kangourou ne peuvent pas se souffrir. Mais comme le petit père kangourou saute aussi vite que court Dingo Chien Jaune, mais pas moins, il finit toujours par lui échapper. Et comme Dingo Chien Jaune court aussi vite que saute le petit père kangourou, mais pas plus, il ne parvient pas à l'attraper. C'est seulement à partir de 5 heures du soir, jusqu'au moment où le grand dieu Nkong sort de son bain, qu'ils passent leur temps à se disputer, tous les deux, au beau milieu de l'Australie. C'est ta faute. Non, c'est ta faute.
Et ce sera comme ça jusqu'à la fin des temps. Histoire comme ça, de Rudyard Kipling, traduction de Fabulet et Dumière, adapté par Mus d'Albret. C'était aujourd'hui la complainte du petit père kangourou. Robert Murzeau était le petit père kangourou et Mus d'Albret le petit dieu Nka, Jean Le Poulain Dingo chien jaune, Patrice Galbaud le moyen dieu King, Tristan Sévère le conteur et Habib Benglia le grand dieu Nkong. Assistant Louis Boson, réalisation Guy Delaunay.